Tiyā kusalesu byākatissa dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā akusalesu byākatissa dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā akusalesu byākatissa dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu byākatissa dhammaṃ paṭicca, kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu byākatissa dhammaṃ paṭicca, akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā akusalesu byākatissa dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā akusalesu byākatissa dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu dhammaṃ paṭicca, kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu dhammaṃ paṭicca, akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu dhammaṃ paṭicca, kusalo ca akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu byākatissa dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu abyākatissa dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu abyākatissa dhammaṃ paṭicca, akusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu abyākatissa dhammaṃ paṭicca, abyākato dhammo uppajjeyya hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu abyākatissa dhammaṃ paṭicca, kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu abyākatissa dhammaṃ paṭicca, kusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Tiyā kusalesu akusalesu abyākatissa dhammaṃ paṭicca, akusalo ca abyākato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā. Diyaṃ kusalesu akusalesa byāvaṭissa dhammaṃ paṭicca. Kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyaṃ hetupaccayā. Diyaṃ kusalesu akusalesa byāvaṭissa dhammaṃ paṭicca. Kusalo ca akusalo ca byāgato ca dhammā uppajjeyyaṃ hetupaccayā. Hetupaccayā vā. Diyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjeyya ārammaṇapaccayā. Diyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjeyya ādhipatipaccayā, anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, pacchājātapaccayā, āsevanapaccayā, kammapaccayā, vipākapaccayā, āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā, vippayuttapaccayā, atthipaccayā, natthipaccayā, vigatapaccayā. Diyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjeyya avigatapaccayā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca, byāgataṃ dhammaṃ paṭicca, kusalañca byāgatañca dhammaṃ paṭicca, akusalañca byāgatañca dhammaṃ paṭicca, kusalañca akusalañca dhammaṃ paṭicca, kusalañca akusalañca byāgatañca dhammaṃ paṭicca, kusalo dhammo uppajjeyya, akusalo dhammo uppajjeyya, byāgato dhammo uppajjeyya, kusalo ca byāgato ca dhammā uppajjeyyuṃ, akusalo ca byāgato ca dhammā uppajjeyyuṃ, kusalo ca akusalo ca dhammā uppajjeyyuṃ, kusalo ca akusalo ca byāgato ca dhammā uppajjeyyuṃ avigatapaccayā. Hetumūlakā. Diyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā ārammaṇapaccayā. Diyaṃ kusalañca akusalañca byāgatañca dhammaṃ paṭicca kusalo ca akusalo ca byāgato ca dhammā uppajjeyyuṃ hetupaccayā ārammaṇapaccayā. Diyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā ādhipatipaccayā hetupaccayā anantarapaccayā hetupaccayā samanantarapaccayā hetupaccayā avigatapaccayā. Dukkhamūlakaṃ. Diyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā ārammaṇapaccayā ādhipatipaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā anantarapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā. Tikkamūlakaṃ. Diyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjeyya hetupaccayā ārammaṇapaccayā ādhipatipaccayā anantarapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā ādhipatipaccayā avigatapaccayā. ārammaṇamūlakā ti. Tiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo paccayā ārammaṇapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā. Tiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo paccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā samanantarapaccayā sahajātapaccayā aññamaññapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā avigatapaccayā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā adhipatipaccayā avigatapaccayā vigatapaccayā dukkhamūlakaṃ. Tiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo paccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā adhipatipaccayā avigatapaccayā hetupaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā vigatapaccayā. Tiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo paccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā anantarapaccayā vigatapaccayā. Tiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo paccayā nahetupaccayā. Tiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo paccayā naārammaṇapaccayā naadhipatipaccayā naanantarapaccayā nasamanantarapaccayā nasahajātapaccayā naaññamaññapaccayā nanissayapaccayā naupanissayapaccayā napurejātapaccayā napacchājātapaccayā naāsevanapaccayā nakammapaccayā navipākapaccayā naāhārapaccayā naindriyapaccayā najhānapaccayā namaggapaccayā nasampayuttapaccayā navippayuttapaccayā notthipaccayā nonatthipaccayā novigatapaccayā noavigatapaccayā. Tiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo paccayā nahetupaccayā naārammaṇapaccayā. Paccanīyānuloma paccanīyā. Tiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo paccayā hetupaccayā naārammaṇapaccayā. Tiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo paccayā hetupaccayā naārammaṇapaccayā. Tiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo paccayā hetupaccayā naadhipatipaccayā hetupaccayā naanantarapaccayā hetupaccayā noavigatapaccayā. Pussāvāda paccanīyānuloma paccanīyā. Tiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo paccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā naadhipatipaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā naanantarapaccayā Hetupaccayā ārammaṇapaccayā no avigatapaccayā. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā na anantarapaccayā. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā no avigatapaccayā. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā na tamanantarapaccayā. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā no avigatapaccayā. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā tamanantarapaccayā sahajātapaccayā aññamaññapaccayā niyatapaccayā upanissayapaccayā purejātapaccayā pacchājātapaccayā āsevanapaccayā kammapaccayā vipākapaccayā āhārapaccayā indriyapaccayā jhānapaccayā maggapaccayā sampayuttapaccayā vippayuttapaccayā atthipaccayā natthipaccayā vigatapaccayā no avigatapaccayā. Tiyaṃ kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjeyya ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā avigatapaccayā na hetupaccayā avigatapaccayā na ārammaṇapaccayā avigatapaccayā no vigatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā na ārammaṇapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā no vigatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā na adhipatipaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā no vigatapaccayā avigatapaccayā hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā anantarapaccayā tamanantarapaccayā sahajātapaccayā no vigatapaccayā.